Яхьъяьнца хӀара къамел дӀадолош ала луур ду. Кест-кеста цхьацца нах бовлу суна бехк баккха лууш. Бехк баккха-м муьлхха башхо а яц, цхьа бахьана хилчахьаний, бехк баккхар лаам чӀогӀа бу адамашкахь. Шайна цхьа толам баккха а, шайна дуьхьал волчунна эшам бан а. Ткъа олуш хуьлу, къамел дийца дӀаволучу хенахь салам хӀунда ца ло? Салам бохуш долу дешан маьӀна хаа ца хууш нагахь стаг хир ву аьлла ца хета суна, делахь а, юха а эр вай. Иза маршо бохург ду, салам бохург, маршо. Ассаламу Ӏалайкум аьлчи, соьгара хьуна маршо ю, хьуна тӀехь маршо ю соьгара, бохург хуьлу цунах. Ткъа салам делла шена стаг тӀевеачи бухахь волчо, я тӀевеана салам делла бухахь волчунна, тешнабехкаш беш зама ю хӀара. Маршо аьлла, ахь дӀакховдийчи а хьуна тешнабехк бо, маршо ю хьуна бохуш, тӀевогӀуш волчо а тешнабехк бо. Къаьсттина оцу ваххабисташ бохучеран гӀиллакх дара иза дуьхьал. ТӀом болчу хенахь, «Ассаламу Ӏалайкум!» олий, генара дина мохь а бетташ, хьан тӀе а вогӀий, тешнабехкаца адам дуьсуш дуьхьал. Ткъа иза дош лардеш ца хилчи, саламаш кхийса оьшуш дац. Тахана тешам болчу зама ю хӀара. Цул совнаха аса юьхьанца дӀаволуш, сайн болх дӀаболош, 87-й годехь, 6-й годехь дуьхьал, аьлла ду. Соьгара маршо ю, ассаламу Ӏалайкум, Делан лайшка, Делан велишка дуьхьал. Иман долчу нахе, маслаӀат лело луучу нахе. Амма соьгара тӀом бу, хьарбун Ӏалайкум, иман доцучу нахе, маршо ца езаш, адамашна зене, зуламе беллачарна, Делаца мостагӀалла лелочарна, ямартло лелочарна. Оцо къастош аьлла а, дийцина а, дитина а ду иза. Юьхьанца дуьйна. Ткъа тахана маршонца лела лууш волчунна, маршо езачунна, соьгара а, массо а Делера а маршо ю. Хьалха Делера, тӀаккха соьгара а маршо ю. Амма ямартло лелош, шалхо, сибат лелош волчунна тӀом бу. И къаьсттина хила дезаш ду, оцу тӀехь дита дезаш ду уьш. Бахьанаш а ца лоьхуш, цо салам ца лой, цо хӀуненга ца дой бохуш ду. Иза зуда цӀог хьийзор ду иза ду, зуда цӀог хьийзор. Ткъа цул совнаха пайхамарш хьехочу хенахь, Ӏалайхиссалам ца олу олий, и бехк баккха а гӀерта. Иза нахана хазийта, нахана куцйийта ала дезаш дац. ХӀоранна шен дагахь хила дезаш ду иза ду. АллахӀ дег чу хьоьжуш ву, сибате хьоьжуш вац, дег матбехье хьоьжуш вац. ХӀора хӀума шен даг чохь лело дезаш ду хӀума. Делан цӀе яьккхича уггар хьалха бан безаш бу хастам АллахӀана. Шен даг чохь бан безаш бу. Нахана гайта, иза ваххабисташа юкъадаьккхина лелош долу куц, иншааллахӀ, иншааллахӀ бохуш ду. Зудалла ду иза ду, зудалла. Шен даг чохь ала беза, Делан лаам белахь, цуьнан кхоллам белахь. Ткъа и бахьанаш а ца хьийзош, ша волчу кепара хила везаш ву стаг. Дуьненца, Делаца мостагӀалла долуш велахь а, лечкъа а ца деш, кхайкхо дезаш ду цо шен мостагӀалла. Нагахь санна ша Делан лай велахь а, шалхо а ца луш, юха а ца вуьйлуш, кхера а ца кхоьруш, дӀакхехьа дезаш ду цо и. Делан некъ къаьстина хила безаш бу, бахьанаш а ца сеттош. И ду коьртаниг а хьалхара, ас сайна замечанеш, и бехкамаш бохучарна, юха а, уже дукхаза а баьхна ас и, юха а боху ас иза. Ткъа хӀинца ала лууш дерг хӀун ду хӀокху роликца, хӀокху къамелца дуьхьал? Вай юьхьанца Дудаев веачхьана, Дудаев вале ма доккху дӀогара къаьстина бацара къийсамаш, Дудаев веачхьана, тобанашка бекъа а белла, дерриг халкъ декъа а делла. Царна юккъе цхьа эмиссараш а баьхкина жуьгтий, эмиссараш а баьхкина, дӀо Иорданера, Аравера дуьхьал, Фатхьара, Хаттабара а балийна. ТӀаккха Кремлера шайн эмиссараш а бахкийтина, нохчийчу позици, оппозици бохуш. Ерриге цхьа контора а яра, аса мел яцара аьлчи, и тоба яра цхьа тоба. Кхечара и яцара баьхчи, и тоба яра и дуьхьал. ХӀунда кураторш цхьаъ бара. Дехьа Дудаевчу бохуш яри, сехьа оппозици бохуш яри, аса и таллам бира. Со оппозици бохучарна юкъахь хилла а ву, аса и таллам бира. Цул тӀаьхьа а дуьхьал, дехьарчаьрга а, сехьарчаьрга а шу цхьа тоба ю. Делан тоба яц, халкъан лазам болуш, халкъан бала болуш тоба а яц, шен тоба а, элира. Иштта дӀакъастар хилира сан цаьрца дуьхьал. Сан дош дехьарчаьрга а ду, сехьарчаьрга а ду. Дела массарна тӀехула ву, массарна тӀехь ву, массо а кхоьллинарг ву АллахӀ дуьхьал. Ткъа хӀинца а хьайогӀуш и тобанаш екъаелла къовсамехь, къовсамаш леттош дуьхьал. Къовсамо халкъ барт ца дало. Къийсамаш, тобанаш дукха яржчи, халкъ декъадалар сов хуьлу. Ткъа жуьгташа дукха хьалхе дуьйна тӀеэцна низам ду шайна, шайлахь лелош. Халкъаш декъа а доькъуш, куьйгалла де, бохам бе, хӀаллакде аьлла дуьхьал. Халкъаш декъа а доькъуш. Нагахь санна ша тешаш воцчо цхьа чӀеш хьа а эций, кагъе хьажа, атта каглур ю цуьнга. Шиъ говш тохий кагъе хьажа, хало хир ду цуьнан кагъе. Кхоъ, биъ, сара дуьхьал вовшах а тухий каг бан хьажа, кӀезиг хир ду цуьнан ницкъ кхачар дуьхьал. Ткъа дуккха а цо вовшах тохахь, каглур яц цуьнга иза. Иза хаьа жуьгташна, кхечу къаьмнашна ца хаахь а, жуьгташна и хууш ду. Ницкъ кӀезиг мел хили, эшо атта ду. Бекъам сов мел би, эшо атта ду. Вовшашка хӀаллакбойтуш эшабо уьш цара дуьхьал. Вовшашка хӀаллакбойтуш дуьхьал. Вовшийн дуьхьал лата а латуьйтий, тӀом боккхий юкъахь дуьхьал. ХӀаллакбойту. Тахана дуьнен чохь тидам болчунна гуш ду и хьал. Халкъ ша а, хӀора халкъ юкъахь декъна ду, хӀора дин юкъахь а бекъам бу, ткъа динашна юкъахь а бекъам бу, халкъашна юкъахь а бекъам бу. Бекъа а бекъна, вовшийн лоьтуьйтуш, шаьш дехьа а хевшина, керта тӀе хиъна маймалш санна дуьхьал, бела а буьлуш, дехьа хьожуш, сехьа хьожуш, окхунна банан кхуьссуш, дехьарчунна банан кхуьссуш, окхунна тӀулг кхуьссуш, вукхунна тӀулг кхуьссуш дуьхьал, дӀа дехьарчу вовшийн кхосса дуьхьал, герз луш дуьхьал, шайн болх беш бу уьш. Делан, нехан, массеран оьгӀазло шайна тӀехь хиларш дуьхьал. А адамаш царна дуьхьал, соьга хаза вистхилира Путин дӀогара гулдиман, дӀогара Кошман дуьхьал, дӀогара Клинтон, дӀогара Джордж Буш дуьхьал. Я кхиберш соьга хаза вистхилира уьш, уьш соьга хьа бу бохуш, вовшийн хӀаллакбеш бу. Бац аьлча, бакъ дац. Оцу жуьгташца гергарлонаш а лелош дуьхьал, ямарт болу Березовский гӀар дуьхьал, Гуйман гӀар дуьхьал, Буш гӀар, Клинтон гӀар дуьхьал. Цаьрца гергарлонаш вовшаш хӀаллакбеш бу, цаьргара герз хьа а оьцуш. Оцу Кремлехь контора а йолу кураторшца екъа а екъна ю. ХӀокху оппозици бохуш цхьа куратор ву, вукху Дудаев велахь, кхин велахь а дуьхьал, куьйгаллехь болчунна а куьйгалле гӀерташ волу кхин куратор ву. Контора цхьаъ ю. Контора цхьаъ ю. Ткъа хӀинца динца чӀогӀа бекъам беш, галваккхуш ду. Дукха хенахь дуьйна кечам бина, охьадиллина Талмуд ду ислам юкъахь. Талмуд. Сунна олуш долу. Талмуд ду иза. Жуьгташа шайна яздина долуш долу Талмуд ду, Ӏарб маттахь яздина, я кхечу къаьмнийн метташ даьхна яздина а дуьхьал. Талмуд ду иза. Цу тӀехь цхьа а дуьхьал цхьаьна догӀуш а ца карадо. Цхьанхьа ши-кхоъ хьадис бакъ делахь, цунна дуьхьал харц дерг 20, 30 карадо хьуна. Цундела олуш ду хьадис достоверный, недостоверный. АллахӀ дешан юкъахь, АллахӀ китабца достоверный, недостоверный бохуш бекъам хила йиш йолуш дац. АллахӀ дерг цхьатерра массанхьа достоверный ду. Цундела лелош долу хӀума АллахӀ бух тӀера хьаэцна хила дезаш ду, дӀо жуьгташийн толкованеш тӀера а ца оьцуш. Жуьгташийн толкованеш тӀера хьаоьцуш верг кхетам болуш хила везаш ву. Цара оцу юкъахь бехал мичахь йоьллина, мичахь яц хаа кхетам болуш хила везаш. Кхетам бац тахана Иорданехь беш буй, Аравехь деш буй, Египтехь деш буй, Пакистанехь деш буй бохуш хьа а баьхка, оцу ФСБ-с, КГБ-с бахийтина и молханаш бу тахана Нохчийчохь а бу, уьш дуьнен чохь а бу. Израильский оцу учебный заведенешкахь Ӏамийна. Царна мискъалатал хӀума ца хаьа. Мотт а Ӏамийна цара, и деша а Ӏамийна цара Къуръан. Дагахь деша а Ӏамийна, хьафизаш бу бохуш долу. Амма кхетам бац, Делан кхетам бац цаьргахь цхьаьнггехьа, бу аьлча бакъ а дац. Шен бу бохуш берг охьахаа, тобанаш вовшах а кхетий, къовсам бийр бу вай, дош эр ду вай, бу бац хьовсуш. Суна экзаменаш эца боху, эзарнаш, эзарнаш долу, тобанаш вовшахъетталуш, ша цхьацца вогӀуш долу. Соьга а бейта и шайна дуьхьал экзамен къовсам. Соьга ма бохуш, массо а догӀана, къовса экзамен эца а догӀана. Цкъачунна Ӏийса эшийна, Ӏийса Делан эшийна аьлла вала стаг вац догӀана. ХӀунда аьлча со Делан дашна тӀехь ву. Дала беллачу кхетамца ву со. Шу догӀана, дӀо Иордани, Пакистани, Египти, дӀогахь Израилехь, церан университеташкахь деша а дешна, церан аьшпаш битта Ӏемина ду шу. Дац аьлча, бакъ дац. Израиль ма ю шайн институт, исламский институт. Церан филиалаш ма ю массанхьа ерш а догӀана. Тахана Нохчийчохь йолу муфти яц цхьана. Ткъа иза халкъаш хӀаллакдан Ӏалашо йолуш лелош ду жуьгтий, иблис тоба ю. Иблис тоба ю. Яц баьхча, иблис тоба ю иза. Цара шаьш боху шайн Дела иблис ду. Аса сайн роликашкахь а гайтина, YouTube чохь а ду шуна иза. Хьовса, цара ма боху, шайн Дела иблис ду. АллахӀ вац шайн Дела, иблис ду боху цо. Оцу жуьгтийн тобано, сионисташ олучара. Жуьгташна юкъахь 154 эзар ву Дала белгалваьккхина, шен лай бу аьлла догӀана. 154 эзар. Ткъа уьш дукха бу тахана, 1,5 миллиарда бу уьш догӀана дуьнен чохь. Цхьаберш шаьш жуьгтий бу аьлла яздеш бу, цхьаберш а догӀана, дукхахберш а яздеш бац. Тахана КадыровгӀар жуьгтий хьабевлла бу, жуьгтий бу уьш догӀана. ТӀехула тӀе Кадыров Ахьмад яхӀуд хилларг ву. Цул тӀаьхьа Иуда Искариот хилларг ву. Цул тӀаьхьа ваххабизм юкъаяьккхина волуш ву Мухьаммад ибн Ваххаб бохуш верг ву догӀана. Дукха хӀумаш ца девза, ца хаьа нахана догӀана. Дала шен лайгахула, Ӏийсагахула хьадоьллур ду, цӀандийр ду аьлла догӀу дуьнен чохь долу хьал. Амма молланаш бу тахана куьйгалле гӀерташ берш, куьйгаллехь берш а догӀана. Молланаш бу бохурш, раввинаш бу, папаш бу бохурш догӀана. ХӀан-хӀа, тхо дика хууш дерш ду, оха шаьш кхаш къастор ду. Тхо массо а догӀана пурстоп хила хьакъ долуш ву, падишах хила хьакъ долуш ву бохуш догӀана. Падишах цхьаъ ма вац, хир ма вац догӀана. ХӀара дуьне цӀандинчул тӀаьхьа цхьа АллахӀ воцург паччахь хир вац. Цхьа а президент хир вац, король цара бохург хир вац, АллахӀ воцург догӀана. Я премьер-министр, я министр догӀана, депутат хир вац. Я директор хир вац. Уьш массо а нах бууш берш ма бу, бац аьлча а догӀана. Массо а оцу куьйгалле нах баа гӀерташ ма бу. Ткъа Дала шен низам хӀоттор ду аьлла ду Къуръан тӀехь Даудехула а, кхечу пайхамаршкахула а догӀана. Аса сайн роликашка а дийцина, и дийцалахь юха а догӀана, хьа а далор ду шуна Къуръан тӀера а, Забур тӀера а, Таврат тӀера а догӀана. Дийцина, аьлла бу. Ткъа шай-шай догӀана кхетам болуш ву, оха догӀана мусульманаш бийр бу дуьнен чохь долчу халкъех. Бийр бац аша мусульманаш. Шуна ца хаьа цаьрга ала а, шуьгахь дац Делан дош догӀана. Делан дош ца хилча а, царах мусульманаш хир бац, балур бац шуьга уьш догӀана. Церан а бу къовсам шуьца. Царна христианаш бу, христианаш хила лаьа мусульманех а догӀана. Жуьгташна иудейш хила лаьа христианех а, мусульманех а догӀана. Цара ца боху, шаьш дӀадерза дезаш ду исламе. Цара шаьш шайна тӀедерза дезаш бу массо а боху. Царна бало бух бац шу. Гайта бух бац шу. Шу хьалхара а ца хилла, я тӀаьхьара а хир дац. Цундела Делаца къийса а ца луш, Делан низам тӀедерзаш тоьлла хир ду шу. Аса сайн хенахь Масхадовга элира, Нагахь санна хьо Делан лайца, Дала ваийтинчу лайца, дуй хьуна, реза а волуш, бертахь а волуш хилахь, хьайга дуьйцург дӀаоьцуш хилахь, дуьненахь ларам болуш хир ву хьо, президент, шен хан тӀе кхаччалц. Дуьненахь ларам болуш хир ву хьо. Ткъа юххехь волчу Кадыровс, ша ву муфти а, Дела а, дуй хьуна. Шена дика хаьа хьуна, шел а дешна, шел Ӏилма долуш, шел а, дуй хьуна, ницкъ болуш стаг вац хьуна, ас бохург де аьлла, шена тӀе а вирзина, тоьхна, дуй хьуна, воьхкира Масхадов. Дала дуьнен чу ваийтинарг паччахьалла лело ваийташ ма вац. Дала дуьнен чу ваийтинарг нийсо е ваийташ ву, халкъана тӀехь кхетам дӀабаларца а, куьйгалдарца а, дуй хьуна. Нийсо. Ша паччахь хила аьлла ваийташ вац Дала цхьа а дуьнен чу ваийташ, шегара ваийташ верг. Паччахьалла тахана АллахӀниг доцург массо а иблисера ду паччахьалла. АллахӀ ша паччахь ву, а вуьш цо цхьа хан къобалбина бу, иблисо хӀиттийнарш а бу тӀехула тӀе. Ӏийса халбат хаийна 40 буьйса даьллачул тӀаьхьа иблис, дуй хьуна, Ӏийсана, пайхамаршна массарна юххе тосуш ду Дала иблис. Къовсам байта. ГӀийла нах а дӀакъасто шен тобанах. Иштта юххе тесна ду иблис Ӏийсана, массо а пайхамаршна а, массо а адамана а юххе тесна ду иза, дуй хьуна. Галдаккха адам, жоьжахате юза, жоьжахате йоккха ялсамани а ду. Ткъа цо, шена хьо муьтӀахь хилча, ахь шена сужда дичи, ша дуьненан паччахьалла шегара дӀалур дара хьуна аьлча. Ца дина Ӏийсас цунна сужда. Долчу дуьнен чохь ша паччахь хӀоттош хилчи, тӀаккха а сужда ца дина. ХӀунда тахана долуш долу дуьненан паччахьалла, эхартан паччахьалла и делахь а, АллахӀе кхочур дац цхьа а хӀума. АллахӀ долчухула а веза ву, АллахӀ дерриг а кхоьллинарг ву. Цуьнан мах хадалур бац, а дуьненан мах, Ӏалам нах мах хадалур бу. АллахӀан мах хадалур бац. АллахӀан мехаца дуьстичи кхидерг а хӀурдачуьра эцна тӀадам барам а бац, дуй хьуна. КӀезиг хӀума ду, Дала ша кхоьллина дерг цуьнца дуьстичи, дуй хьуна. Цундела ларам АллахӀца хила безаш бу. Тахана ас тен тӀе далош дора дерриге а, дуй хьуна. Цхьа ворхӀ ваша хилла ала дийцина ду иштта, дуй хьуна, забаре санна, дуй хьуна. Лам тӀе вахана, хьеравелар ву вай аьлла, барт бина. Воккхаволчо аьлла: «Варелаш, цхьаьнгге ма дийцалаш вай лам тӀехь хьеравелаш ду», аьлла, дуй хьуна. Дуьйцур дац аьлла, барт хилла, лам тӀе бахана, хьераеш хилла. Кхано шайн яа хӀума чекхъяьлча, жимахвега вахийтина юьрта, хьадолу юьрта а гӀой вайна яа хӀума я. КхидӀа а болх беш юкъана, юкъара ца дийла. Вахча юьртахь болчара: «Шу гуш ма дац, шу ма дӀадайна, мичахь ду шу, хӀун деш ду шу?» аьлла хаьттича, вашас ма дийца аьлла шега аьлла. Хьадийцахьа вай, шу хӀун деш ду аьлла, тӀаьхьара ца бевлча, иштта лам тӀехь хьеравелаш ду шаьш аьлла дийцина. Вай, дакъаза ма долу шу, хьера йиллар яра аш, дуй хьуна. ТӀедало хи дуй шу? Я мох буй шу цигахь, я хьовзо бербений аш, дуй хьуна? Я ток юй шу цигахь? Цхьана кепара хьера хьовзо болх бан хӀума дуй шу цигахь аьлла хаьттича, делахь оха цуьнан ойла а ца йина, хьера юй хьал яра ме, дуй хьуна. Хьаьдда дӀавахана шен яа хӀума а эцна, дуй хьуна. Генара вогӀушехь, мохь бетташ хилла, вай хьера йича, тӀе хи мичара далор ду бохуш, дуй хьуна. Хьажал, хьажал, дийцина вогӀуш ву хьуна, элира боху вукху бухахь болчара. Цундела дайна тахана шай-шай пачхьалкхе кхуллур ю, шай-шай хӀунех дина цхьа низам кхуллур ду бохуш, тобанаш ю. Къаьсттина вай нохчийн тобанашка схьахетарехь, уьш лахара а цхьа 100 тоба ю. Цхьана агӀор Закаев ву куьйгаллехь, вукху агӀор Идигов ву, вукху агӀор хӀунех дина цхьа Таипов ву, кхечанхьа кхин ву. Массо а пачхьалкхаш дӀаса а бахана, шай-шай ву хьалхара бохуш. ТӀаккха цхьацца берш бу шай-шай бохуш, дуй хьуна. Тахана паччахьалла еккха гӀортар ду шу, дуй хьуна. Кегар бийр бу аша. Ткъа тӀедало хи дуй шу? Хи боху ду? Масалца, ас бохуш, Делан низаме дирзаш. Делан гӀо-накъосталла дуй шуьца? Дала омра диний шуьга, ша гӀо-накъосталла дийр ду аьлла? Дала тӀедиллиний шуна и? Цуьнгара цхьа а векал-верас дуй шу? Ткъа цунах хӀун хир дуй? Уггар хьалха духовность ма ю. Ӏийсага доӀа де, ахь доӀа дичи, дуьнен чохь долу тӀулгех де хьуна даар дийр ду аьлла дара АллахӀа аьлча иблис. Цхьана даарца дац дахар аьлла ду Ӏийсас, Ӏийсагахула Дала аьлла ду и дуьйна. Долчу АллахӀ дашца ду даар, дахар. Уггар хьалха духовность ю, духовность. Вирд бохучун кхетам молуш йолу хи, юуш йолу хӀума бохуш тӀе ду. Кхачам, хьашто а де хьуна сина а бу, дегӀан санна. ДегӀ ма дӀалела еш ю и питание, даар, малар. А сина а бу кхачам кхетамца. Шен сина кхетам ца хилчи, хьехам лаха, хаттарна жоп лаха воьду стаг. Даар лаха воьду, шен син даар, шен син кхача лаха воьду иза хьуна. И син кхача АллахӀера хила йиш йолуш бац кхачам беш берг. Вирдаш къуй ду, вирдаш тӀемалой ду. Ӏамаш ма бу уьш массо а агӀор, къуй Ӏема шайн корматалла хьайоьдуш ду хьуна. ТӀемалой Ӏема шайн корматалла хьайоьдуш, кхин берш Ӏела шайн корматалла хьайоьдуш ду хьуна. Вирдаш ду уьш, но амма Делан вирд дац иза. Делера вирд тӀаьхьа йолуш ду, кхечанхьа йолуш долу вирдаш ханна ду, цхьана ханна, цхьана юкъана. ТӀаьхьо яц церан. Цунна тахана бекъабелла болуш болу нохчий яхь йолу кӀентий, шаьш яхь йолуш кӀентий ма олий, массара а де хьуна. Ойла езара. ХӀун хир ду те, ша-ша хьалха а ваьлла чу гӀерташ, Дела дӀа а тоьттуш, Делан лай дӀа а тоьттуш? Хьалха а цхьа тоба, Дудаев тоба, коьртехь ма хилла, куьйгаллехь ма хилла, хӀун хилира цунах? Пенсеш дӀадевлира, заводаш, фабрикаш йохийра, урамаш дохийра, дерриге бахам бохийра, хӀаллакдира, мацбира. Нах бадора, Автодор тӀеделира, дерриге а де хьуна. Юха цул тӀаьхьа Кадыров ваийти, Кадыров веача массо а завод дӀайоьхки, металл ди цунах де хьуна. Белхан меттигаш хӀаллакйи, тӀамо хӀаллакйинчу тӀе кхин а тӀе а меттахӀоттор меттана хӀаллакйи уьш де хьуна. ХӀун диси тахана халкъана? ХӀа? Шина байинчу нахана, хӀаллакдинчунна цӀий оьцу аьлла, шайкай кхоьсси Нохчийчу, на восстановление аьлла. Цунах хӀун ди? 50 на 50, гӀишлош йохийначун, бохам хилчун, 50 на 50 дӀадели, баккхий беш де хьуна, тӀебирзи, Кадыров санна паччахь хилла а вац, хир а вац бохуш де хьуна. А? Тахана облицовкаш йина, гӀала а ярташ де хьуна, меттийти, урам некъаш цӀанди, кхидӀа хӀун хир ю цунах? А? Украине тӀам тӀе гӀо, Сири тӀам тӀе гӀо, цига ца везаш верг стаг вац, цига ца везаш верг жихадехь, хӀуй, гӀазотехь вац бохуш, тахана хӀаллакдеш ма ду къам. Тен оьшуш бу и облицовкин бахам де хьуна, нагахь санна халкъ хӀаллакдеш хилча. Некъ буй цуьнан, Делан некъ буй иза? Бац, и адам хӀаллакдеш ду. Нах Ӏехо хьадаийтина дара тахана меттахӀотто, мохк меттахӀотто даийтина ахча де хьуна. Цунах КадыровгӀар хӀун ди? Шайна бахамаш йи, дворецаш йи, подвалаш хьала а йоьтти ахчанах. Дубайхь, Израилехь бахамаш би шайна, Москвахь, Россехь де хьуна бахамаш би шайна. Царна тӀаьхьахӀиттинчара, ну, кош чу гӀур буй цаьрша, цхьаммо баьхний кош чу, шаьш тахана дуьнен чохь къоламца, зуламца гулбина бахам, я хьанал болх бинехь бахам. ВогӀуш, дуьнен чу беана а буй цхьаммо ша дуьнен чу вогӀуш хенахь. Я дӀавоьдуш цхьаммо дӀабаьхна а буй шеца, эхарта, и бахам. Бац, хьур бац. Дала лаьттахь хьаэцнарг лаьттахь дуьсур ду аьлла ду. Цул совнах Дала аьлла ду: «Стенна гулбо аша бахамаш, стенна гулбо аша? ЦӀаро хӀаллакбо шу, багабо шу, тӀамо баржабо шу иза, къуно лачкъабо шу иза. Стенна гулбеш бу уьш бахамаш?» – боху хастам хилар волу АллахӀ де хьуна. Ас шена хьалха биллинарг, шу шена дуьхьал йича, тӀекхетта карор бара-кх шуна бахам, шена хьалха хӀунда ца буьллу аша и бахам? Шена там барца, Ӏамал ярца, шайна юкъахь марзонца, бертахь дахарца де хьуна. Шена хьалха хӀунда ца буьллу аша и бахам, боху. АхӀа, боху адамаш де хьуна. АллахӀ хьалха хин берг иза дӀо генара хӀума ду, а тахана оха лачкъийна тхан чу озийнарг тхуна бӀаьргашна хьалха бу. А хӀун хуьлу цунах тӀе? Ӏа гулбалийтий, жуьгташ хечий ши ког лоций, охьаваккха оцу чуьра. Ластовой, охьаваккха, и бен бахам а дӀахьо. Цуьнан са а дӀахьо, доьзал а хӀаллакбо, мохк а хӀаллакбо, халкъ а хӀаллакдо. ХӀун хуьлу цунах? ХӀумма а ца хуьлу цунах. Тахана шена тӀехь йолчу хешийна а да ма вац цхьа а дон, ву аьлча бакъ ма дац. Эцу пурстоп тӀе автомат, пулемёт дина дуьхьал волий, цо дӀа ма яккха хьоьгахь тӀаьхьа ерг, киснахь ерг дон. Цхьа а маршо ма яц тахана йолуш долчу дуьненахь. Тахана иштта хьал ма ду, къастам беш хьал ма ду, бекъам беш хьал ма ду. Дуьнен чохь тахана волуш ву даджал дон. Вац аьлча бакъ дац. Даджал бохуш дешан маьӀна аш буьттург, шалхо юьтуш верг, Ӏехош верг бохург ду, даджал. Аш буьттуш верг. Позолота, бӀаьрг Ӏехош. Тахана кертехь пен белахь а, дашо варкъ диллина сахьт делахь, кхин делахь а дон, позолота ю иза, варкъ диллина олу нохчаша цунах. БӀаьрг Ӏехош ду иза. Ашпаша дог Ӏехош ду. Адамашна юкъахь Ӏехам беш, Ӏехош ду. Иза тахана Кадыров, цуьнгара цхьа а бакъдош хезна дац суна лично, шайна бакъдош хезначо ала дон, хӀара бакъ ду цуьнан, дерриге бакъ ду цуьнан. Цхьа а хӀума дац. ХӀинццал Россина цхьа а ракета а кхетар яц, цхьа а хӀума а южур яц Россичу. Цхьа кнопка тӀетаӀийча, 5000 дон, кема а, ракета а чу йоуьйтуш ницкъ бу Россия бохуш дон. Тахана Нохчийчу ечу ма ю ракеташ, и даже кеманаш санна цхьа йина йолу модульш дон. Ракеташ кхин а чӀогӀа хир ю, сиха а хир ю, кхарна лаца дон, кхеран ницкъ болчу хӀуманца дон. Тахана хьалхалера и фанерный аэропланаш санна йолу хӀуманаш дон, беспилотникаш, Нохчийчу хьаоьхуш ма ю, лелхаш ма ю уьш. Мичахь ю кнопка, мичахь ю тахана Кадыровс юьйцург кнопка? Я мичахь ду Кадыровс дийцина цхьа а хӀума бакъ? Дуй, дац. Даджал ву иза дон. Вай Нохчийчохь даджал дон, хьажа юккъехь бӀаьрг болуш хир ву аьлла дара. Хьажа юккъехь бӀаьрг. Хьалха Кадыров, Дудаев гӀера а яра цхьа кокарда лелош, хьалха вайначара а юкъахь седа болуш. Ну, бӀаьрг санна кхо бос болуш яцара. Тахана Кадыров гӀера кхо бос болуш ю иза. Оцу полицехь бохучеран триколор. Ас масийтта сайн роликашка а гайтина, кхечу публикацешца а гайтина иза дон. Иносказательно, аллегорический, хьажа юккъехь бӀаьрг болуш аьлла дара. И хӀума тӀе ца эцийта а, цунах гена баха а адамаш дон, жуьгташ дон, хьадисаш тӀехь, кхечанхьа а дон, яздина талмудаш тӀехь, исламан яздина талмудаш тӀехь. Цхьа бӀаьрг хӀунех дина кемсий буьтух санна, маж белла хир бу цунна, важа бӀаьрг цхьа кхечу кепара хир бу цунна, хьажа юккъехь яздина кафир хир ду цунна. Иштта волу стаг-м сразу хуур ма дай дон, тӀеэца оьшуш воций. А даджал наха цхьа Ӏехабелла ларам а беш дон, Дела а лоруш хила везаш ву. Динца хьалхара ву ша, дин верас ву ша, Дела ша ву бохуш дон. Ас роликаш тӀехь а далийна, нохчаш дон, дукха шайн дакъазарна кхаччалой дон, цуьнгара кадегара хӀума даккха. Хьо-м тхан Дела вай, олу. Хьо-м тхан Дела вай. Я хьуьлла гӀенах Ахьмад гира шена. Хьо стенна лела, хӀунех дина доьхуш, шен кӀантана тӀе гӀохьа, и ма ву Дела, элира Кадыровс дон, Ахьмад. Иштта дон, Дела меттана лоруш ма ву Кадыров дон. Массо а кепара даджал ма ву. Къуръан лардеш и ву, дин лардеш и ву, зуда ларъеш и ву, бахам ларбеш и ву, мохк ларбеш и ву, дуьне лардеш и ву. Делехь цхьа а хӀума дисна ма дац, дерриг Кадыровгахь ма ду. Оцу лелехь. Даджал волуш ву, Ӏийса волуш ву. Ӏийса тӀаьхьа ван везаш ву, хьалха Махьди ван везаш ву олу. Мичара хьан ду и Махьди бохург? ХӀун ду иза? Махьди Ӏийса цӀарца йоьзна ю Къуръан тӀехь. Ага бохург ду Махьди, ага, качели, детские качели, колыбель. Ага бохург. Ӏарб маттахь Махьди олу цунах. Ӏийсана аган чохь баккхийчаьрца, кегийчаьрца къамел дан бакъо елира ша, мотт белира ша аьлла ду. Марем, дий хьона, кӀант къотӀалгӀавина ву аьлла, шен эладитанаш, дий хьона, дуьйцучу хенахь, Дала иштта цунна гӀо-накъосталла деш, кхетам луш, шен ницкъ гойтуш. Къуръан тӀехь ду иза. Ткъа кхана ведомый бохург ду иза, олий дӀабуьйлало. ХӀада бохуш тӀера ма ду ведомый бохург. Дала ведомый, Дала лелош верг, Дала Ӏуналла деш верг. ХӀада, кхади, цу тӀера хьан ма ю Кунта-Хьаьжин ненан цӀе Хеда. ХӀада, ведомый. МахӀада, МахӀада бохург ду ведомый. А Махди, Махди бохуш дерг ду, МахӀада хилча ведомый хуьлу цунах. Иштта и цхьа тера догӀуш долу дешнех кегар а беш, нах Ӏехош бу тахана жуьгтийн молланаш, дий хьона, жуьгтийн молланаш, иблис тоба. Тахана нохчашна хьалха яьлларг, кхечарна хьалха ислам юкъахь. Оцу жуьгташка дан гала а даьккхина дерриге а, дий хьона. Цунах Ӏехабелла бу. И Махди, и Ӏийса цхьаъ ву. Махди, Ӏийса цхьаъ ву и, Дала иштта кхоьллина ду хӀара. Хьалха Махди вогӀур ву, тӀаккха Ӏийса вуссур ву бохуш, аьшпаш бечу нах тилбина. ХӀинца тӀаьхьара зама тӀекхаччалц, и Ӏарбой, и хӀун яздина, и бедуины, и Талмуд хьаэццалц, сунна бохуш долу. Хьалха цкъа а дацара и хӀума. Ӏийса Махди ву, Ӏийса Масихьун ву. И дерриге а массо а хӀума хууш дара баккхийчарна хьалха. Ткъа хӀинца хӀара кегий хьалакхуьуш йолу тоба оцу жуьгташа кхиош ю. Египтехь, Иорданехь, мо цунах, Пакистанехь а, дий хьона, цигахь деша а баьхкина спецслужбаш, дий хьона. Оцу израильский университеташкахь кхиийна. Дерриг галдаьккхина цара. Ткъа хӀинца хӀара дерзош, дий хьона, эр ду вай, нагахь санна, юха а халкъ хӀаллакдан шайна ца лаахь, мохк хӀаллакбан шайна ца лаахь, вовшашца йолу хьагӀ-мостагӀалла дӀа а яккхий, вовшашца болу къийсамаш дӀа а бахий, шуна юкъахь шайлахь, шуьга харжалахь, шайн цхьаъ куьйгалхо харжа. Но Делера дош доцуш, цхьа а кепара, дий хьона, куьйгалла дӀагӀур дац шу. Делан некъ боцуш, Делан куьйгалла доцуш, Делан Ӏуналла доцуш, дӀагӀур дац шу. Шайна юкъахь пайхамарш белахь, шайна юкъара пайхамарш дӀахӀиттабе, шайна хьалха коьрте, дий хьона. Шайн белахь. Суна хӀара дуьненан паччахьалла а ца оьшу шуна, я хӀара дуьненан халкъаш а ца оьшу шуна. Со сайна Дала тӀедиллинарг кхочушдичхьана ваьлла. Нагахь санна, цо шуна юкъара пайхамарш хоржий, пожалуйста, суна паргӀато ю шуна, со атта ву шуна, дий хьона. Суна дехьа болчу куьйгалхошца а, дий хьона, я хьалха болчу жуьгташца а, дий хьона, къийсамаш бан а ца безаш. Шайлахь, дий хьона, цаьрца беш болу къовсам, уьш нисбарца, дуьне нисдарца, цӀано ярца, иза чекхдоккхуш, дий хьона, болх бе. Со шуьца къуьйсур долуш вац, цунна даржа, Дала шуьга и дӀалахь. Къуьйсур дац, суна дезаш а дац шуна иза. Тахана кхетам болуш волу стаг халкъашна коьрте а гӀертар вац. Тем более Дала ша воцург паччахь хир ву ала а дац. Цхьаъ воцург халиф хир ву ала а дац. Дауди, и Адами, и шиъ, дий хьона, цӀе яьккхина ву халиф аьлла, дий хьона, дуьнен чохь. Кхин цхьа а халиф хир вац, цхьа а пурс топ хир вац, дий хьона. Делан тоба хила езаш ю. Делан тоба. Шайга и хӀума нислой, и болх бе. Со шуна накъост ву, шуна тӀаьхьа а хӀоьттина. Я девзиг эцна, девзиг хьокхуш хир со, уборщик, дий хьона, шуна тӀаьхьара. Я шу санна гичӀе жаргӀа а тесина, цхьа рядовой хир со. Со эгоист вац. Суна и оьшуш дац и хӀума. Шайлахь нисделахь, нисде, ца нислахь, ца нислахь, Дала шайга бохург де, хӀаллакдийр ду шу аша ца дахь. ХӀаллак а бина, хӀинццалц хьалха берш а бина хӀаллак. ТӀаьхьарнаш шу а дийр ду хӀаллак, дий хьона. Аьлла ду Ӏийса багахула Дала: гергахь берш генахь хир бу, генахь берш гергахь хир бу. Цуьнан маьӀна тахана шаьш гергахь долу шу галдолахь, дӀакъастахь, дӀакхерлахь, тӀо генахь бу шуна Делан лайш дуккха а, дий хьона. Ӏийсана герга тоха, Ӏийсан накъост бан. Бакъ долуш, хир долуш ду шуна иза. Шу иманашца ца дахахь, шу шайн дӀадуьйцучунна луш дӀа ца хӀиттахь, хир ду шуна иза. Иштта хӀума ду, ойла е. Йиснарг кӀезиг хан ю шуна. Ӏийсана махкахвала яккха тоьхна хан цхьа кӀире, ах кӀире аьлла ду. Деа шера метта лоруш хилча, 10 шой, ах шой ду иза дона. 10 шой, ах шой. Со махкахвала хӀинца уже 10-гӀа шо ду, 10 шо кхаш уже тӀедогӀучу шарахь, уже хан чекхйолуш. Масала, со 15-чу дийнахь, май баттахь, 15-чу шарахь махкахваьлла. Ткъа тӀедогӀучу шарахь, 15 ноябрехь, 25-чу шарахь, и срок чекхйолуш ю. Ткъа Украинехь болийна тӀом 22-чу февралехь дӀаболийна, 22-чу шарахь. Цуьнан хан 1290 де кӀоршаме долуш, уьш тӀаме къийсарш йолуш хир ду аьлла ду. Иза а дона, август баттахь, 4-чу августехь чекхдолу, цул тӀаьхьа уже гӀехь эшам хир бу. Россия а дона, тӀаме эшам хир бу. Юха толам дона, 1335 де аьлла ду. И срок дона, 29-чу октябрехь тӀедогӀучу шарахь чекхйолуш ю. Оцу кепара дона, тӀом Нохчийчу берза безаш бу, Россия берза безаш бу, тӀаккха дуьне цӀандеш дӀабаха безаш бу. Тахана бахамаш куьйгаллехь болу, бахамаш лелош болу банкираш берш, президенташ берш дона, хӀунда дина, министраш болу жуьгтий дона, массо а халкъаш дӀабохур болуш бу, цӀанбийр болуш бу. Дуьне цӀанлур долуш ду. Цу юкъехь тахана жимал иман долуш болу нах а нислур бу хӀаллакбеш. Дала аьлла ду, бехк боцурш, ша реза верш а кхочур бу оцу юкъе, хӀаллакдечарна юкъе. Амма ша царна гечдийр ду аьлла ду. Церан хиллачу къиношна гечдийр ду ша, юха дуьнен чу бохкуьйтур шен паччахьаллехь хан йоккхур ю цара аьлла ду. Дала хӀоттийна йолу хан. Иштта даха дезаш ду хӀара дуьненан хьал. Аша ойла е, нагахь санна шайга Дела дӀатеттина, цуьнан болх балур белахь, бан хьовса, шайн цунах хӀун хуьлу хьовса. Дуккха а хьаьвсина шуна, хьалхарнаш а хьаьвсина, тӀаьхьа шу а хьовса. Нагахь санна шаьш Делан лайш делахь, Далла хьалха шаьш къера делахь, шайна тӀехь долчун, шаьш динчун, лелийначун дохко а долий, шайна нах къинтӀера а бахий, цхьана тобане дерзий, дуьне цӀандеш гӀо дан хьовса, адамаш хила хьовса. Тоьлла карор ду шуна иза. Делаца къевсина тоьлла стаг вац шуна, хир вац шуна цхьана а заманахь а. Дала дахдийр долуш дац иблис куьйгалла, уже тӀекхочуш ду и де, цуьнан куьйгалла дӀадоккхуш. Иблис куьйгалла дуьнен чохь сацор ду аьлла ду. Сацор ду, Делан куьйгалла хир ду, непосредственно шен куьйгалла хир ду, шен лайгахула. Цо хӀоттийна бен ламий дона, юкъара дӀабер болуш бац шуна. Уггар хьалха тӀегӀан тӀехь АллахӀ, шолгӀачу тӀегӀан тӀехь цуьнан лай, посланник, расул, кхозлагӀчу тӀегӀан тӀехь адамаш шайна юкъахь хаьржина, иман, ислам, бакъо, нийсо лелош верг. Иман, ислам, бакъо, нийсо лелош верг. Не абы кто, крохобор. А цӀена верг. Уггар цӀена верг дона, куьйгаллехь хир ву. Тахана болуш болу и крохоборш хир бац тӀаьхьарчу паччахьаллехь, АллахӀ паччахьаллехь. Иштта хьал ду, ойла е, йиснарг кӀезиг хан ю. Берта дахка хьовса, берта. Вовшашлахь а берта дуьйла, Делаца а берта дуьйла. Шуна Ӏийса ца везара, аша Ӏийсас лелош долу мостагӀалла, Ӏийсана кӀезиг хӀума ду шуна, кӀезиг ду шуна. Эшна хир ду шу, шайна дуьхьал ду аша лелош долу мостагӀалла. Шайна дуьхьал бу аша беш болу къийсамаш ду. Шайна дуьхьал. Аша хӀинца цхьа баьккхина толам ма бац. Жуьгташа ма ца йоккху Ӏийсан цӀе, жуьгтий шаьш ма ца къийсало Ӏийсаца. Цхьана а заманахь хезний шуна Ӏийсан цӀе йоккхуш, я шаьш къийсалуш уьш? Цхьана а заманахь. Кхетам боцуш болу Ӏовдалш дона когаш кӀел кхуьссу, кӀав-кӀав, цӀав-цӀав бахийта. Кхетаме хила, иманаш дуьйла, тоьлла карор ду шуна. Дала иман, ислам совдоккхийла шуна юкъахь. Иман, ислам. Дала диканна тӀехь массеран аьтто бойла, Дала тахана гӀаддайна боьлхуш болчу нехан бӀаьрг бакъбойла. самукъадоккхийла, низаме дерзадойла шен паччахьалле. Амин.